todos y bienvenidos a mi canal. Hoy hablaremos del mini teclado inalámbrico con conexión Bluetooth. Veremos algunas de las especificaciones que muestra en el reverso de la caja. El dispositivo es compatible con consolas Xbox 360 como PS3 u otro tipo de consola, celulares smartphone, Smart TV, Android TV, PC, notebook o tabletas. Bueno, el dispositivo cuenta con un puerto de carga, una batería extraíble, recargable, el puerto micro USB para conectarlo a su televisor o al dispositivo que usted quiera utilizar el teclado inalámbrico. Viene con su instructivo en inglés. Cómo configurar nuestro teclado inalámbrico. Lo primero que deben hacer es sacar el USB que viene incorporado en el teclado. Este USB debe ir conectado al dispositivo al cual nosotros queremos sincronizar nuestro teclado inalámbrico. Una vez conectado al dispositivo, se van a la parte superior del teclado que tiene el botón de encendido y apagado. Encienden y ya estaría configurado y sincronizado con su dispositivo.